Hpakan ginra kaw shana hkying 9 kaw nna n mai pru na lam Myen hpyen gumshem dap ni tsun pat da ai majaw, shana ye mase tam sha ai masha ni grai yak hkak hkrum nga ai lam na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni kawn shani hkan lungseng nhkun de bungli galaw ai mung mare masha ni hpe mara n nga mara tam shang jep rim woi ai lam galaw ai sha n-ga, shani hkan ye mase tam bungli galaw ai masha ni hpe mung pat da hkrum ai majaw, shana ye mase tam ai bungli hpe galaw ai re. Ya na zawn shana n pru hkawm na nga nna ten bai masat kau dat ai a majaw, ye mase tam bungli hpe pyi gan jahkring kau ra ai re nga nna ye mase tam bungli galaw masha langai tsun ai re. Myen hpyen gumshem dap ni kawn shana ye mase tam nna wa ai mung mare masha ni hpe aten lai hkawm ai, n sen n hten masha re nga, hkap jahkring san jep ai lam, rim woi mat ai lam ni galaw nga ai majaw, hpa bungli mung n mai galaw sha wa nna, Hpakan ginra kaw bungli n lu ai masha grai law wa sai re. Hpakan ginra kaw gaw Myen mung shara shagu hkan na ni sa du nna gumhpraw tam ai shara mung re. Myen hpyen dap ni mungdan asuya daru magam ahkang aya zing madu la kau ai hpang kaw nna gaw, Myen hpyen gumshem dap ni mung shawa ni a ntsa lam amyu myu dip da ai hpe hkrum sha nga ai sha n-ga, lungseng nhkun bungli dabang hpe mung shanhte myit ra ai hku chyinglau nga ai re majaw, bungli galaw sha ai hta shawoi na hte nbung grai yak hkak dut dang wa ai lam matut tsun ai hpe shi sawk Amun tang madun da ai. Ndai laman hta Myitkyina ginra hkawm sa hkawm wa mung masha ni hkrun lam ntsa mat ai manghkang ni byin law wa re lam ginra masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Lai wa sai February 5 ya shani hta mung, Lawa mare kaw na salang nbwi brang nan asak 42 ning hte shadang ring awng asak 17 ning yan gaw, ra ai jaksau hte jak rai mari na matu, kamai let pru hkawm sa mat ai kaw nna ya ten du hkra dum nta de bai du wa ai lam n nga ai, matut mahkai n lu mat ai re lam ginra masha ni tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap up hkang wa ai kaw nna, mung masha ni hkawm sa hkawm wa lam hta shinglum lam n nga hkrit tsang let sha hkawm sa nga ra ai re. Myen hpyen gumshem dap ni gaw hkawm sa hkawm wa mung masha ni hpe aten ntam sawk jep ai lam ni galaw nga ai re hte, ya na zawn lam kaw mat mat ai manghkang gaw Myen hpyen gumshem dap ni rim woi mat ai mung mai byin ai nga nna ginra masha ni tsun maram da ma ai re. Ndai laman Myitkyina ginra, Pru Shan ginra ni hta Myen hpyen gumshem dap hpung ni sawk jep ai lam ni galaw nga ai re lam ginra masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Mungmyit zinli ga Kutkai ginra Nam Hpalun mare laika sharin jawng kaw dap jung shara jahkrat nga ai Myen hpyen gumshem dap ni mare kata de laknak kaba gap bang ai majaw, asak kaba sai mare masha langai hkala hkrum ai lam ginra masha ni kaw na chye lu ai. February 9 ya shani hkying 9 aten daram hta mare kata de laknak kaba mali lang gap bang ai lam nga ai re hpe chye lu ai. Laknak kaba si langai, salang Hpauda Tang, asak 91 ning a nta kaw wa hkrat kapaw nna, shi a shingma kaw hkra hkala hkrum ai re. Dai Myen hpyen dap ni mare masha ni nga ai shara de gap bang dat ai laknak kaba si lahkawng gaw n ngawng ai re hte, mare ka-ang lam makau kaw langai wa hkrat ai re hte, ngam ai langai gaw gara shara kaw wa hkrat ai lam n chye ai hte, mare masha ni myit tsang nga ma ai re. Kutkai ginra Kawng Hkam mare makau hta February 9 ya shani Myen hpyen gumshem dap ni hte KIA hpyen hpung ni gasat gala byin ai lam nga ai re hte, February 10 ya jahpawt daw hkying 11 aten daram hta mung, Hpakhkat mare kaw gasat gala matut byin ai lam nga ai hpe ginra shi sawk ni shana wa ai kaw na chye lu ai. KNU up hkang ginra kata, Myen hpyen gumshem dap mung shawa asuya daru magam ahkang ya zing madu ai hpang kaw nna, KNLA, KNDO pawng hpawm hpyen hpung ni hte Myen hpyen dap lapran gasat gala majan, 1305 lang byin ai lam KNU ginjaw kawn ndau da ai hpe shiga hta tang madun da ai. Myen hpyen dap up hkang ai hpang, Myen mungdan shara shagu hta gasat gala majan laja wa re hte KNU dap ba shagu ngu na daram hta mung, gasat gala majan laja wa re. Grau nna gasat gala majan laja wa ai ginra gaw KNU dap ba 5, 6, 3 ginra ni hta grau laja wa ai re hte, KNU ginra hta byin ai gasat gala majan hta, Myen hpyen gumshem dap maga na marai, 6876 asak si sum ai hte, 5519 hkala mat ai lam tang madun da ai re. KNU pawng hpawm hpyen hpung ni maga gaw, gasat gala majan a majaw marai 219 asak si sum nna, marai 609 hkala ai lam, ndai tang madun da ai lam gaw, 2021 February shata kaw nna 2023 February shata laman hta lu ai jahpan ni hpe tang madun da ai lam KNU tsun da ai re. Gasat gala majan hta Myen hpyen gumshem dap ni gaw laknak hpan hkum, nbungli ni jai lang nna htim gasat ai lam ni galaw nga ai re hte, February 7 ya shani hta mung, KNU up hkang ginra dap ba lahkawng ginra kata hta laknak kaba gap bun ai majaw, asak 45 ning re ai salang langai asak si sum mat nna, marai masum hkala sawng ai hte mung masha 4000 jan hprawng koi yan hkawm ra ai lam chye lu ai.